ṭha tuk i nihin chun rianṭuannak kal zong kan um lai. Cun second shift ṭuan ruangah a tho kho lo i miphun buai tein ihnak caan ṭha Pathian kan rian zong kan um lai. Phun kip in Bawipa Pathian nih kan zohkhenh i caan ṭha a kan pekmi si. Kan chairperson nih a rel bantukin hi bantuk caan ṭha kan hmuhmi te hi amah Pathian nih a hman ṭi i amah sinah thazaang laknak i hman cu Bawipa Pathian nih kan duhpimi si caah tuzaan i atu bantukin Pathian bia in thazaang lak ṭi awk le hika hmun ah thangṭhat awk ah rak chuak khomi nan dihlak nan cungah Pathian a lung ai lawm lai tiah ka zum ko. Bawipa Pathian nih nan dihlak thluachuahnak thar in pe ko hna seh. Hi tuzaan ah hin kan i ruahṭi awkah ka vun i thimmi Baibal cacang te kha hmun hnih thum ah kan vun rel hna lai. A pakhatnak ah ka vun rel duhmi cu Rom dal 15, Rom dal 15 caang linak te kha hmasabik ah kan rel hna lai. Rom dal 15 caang 14nak Cathiang nih lungsaunak le lungthin ṭhawnnak a kan pekmi thawngin ruahchannak kha kan ngeih khawh nakhnga Cathiang chung i aa ṭialmi vialte cu kanmah cawnpiaknak caah a si. Cathiang chung i aa ṭialmi vialte cu kanmah cawnpiaknak caah a si. Cun Timote cakuat pahnihnak dal thum caang 15 16 kha kan vun rel ṭhan hna lai. Timote cakuat pahnihnak dal thum caang 15 16. Nangmah an cawnpiaktu saya cu ahodah kan si kha na kan hngalh i na ngakchiat lio tein Cathiang kha hngalmi na si. Na hngalh bangin Cathiang nih cun Khrih Jesuh zumhnak thawngin hmuhmi khamhnak i an kalpi khotu fimnak kha an pek. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi an si. Salm number 119 caang 93nak. Salm number 119 caang 93nak. Na nawlbia cu ka daithlat bal hna lai lo, zeicahtiah anmah nih cun pei an ka nunter cu. Na nawlbia cu ka daithlat bal hna lai lo, zeicahtiah anmah nih cun pei an ka nunter cu. A biathiang thluachuah petu Bawipa nih thangṭhat ko seh. Amen. Nihin chun a kaimi hna sinah ka chimmi cu zumtu hna kan timi Pathian minung thlarau mi fa hna hi Bawipa Pathian nih Pathian nih a kan tuahpiakmi khamhnak Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha kan cohlan i mithar ah kan si hnu ah hin aa din dingmi, a kir dingmi, a ṭhu sawsawh dingmi, a ṭhang ti lo dingmi in a kan timhtuahmi kan si lo. A zummi fa vialte hna hi a lamkip tak in a ṭhang dingah Bawipa Pathian nih sertharmi kan si. Hrinthar kan si hi bawhte he kan lo i mi tampi nih kan hrin ṭhan cangka in a tling tukmi le puitling ka si tiah aa ruatmi kan um sual. Sihmanhsehlaw cucu a rak si lo. Hrin ṭhan timi cu bawhte he kan lo i cu bawhte cu nu nih nuk a dinh i rawl pek a cu tikah rawl pek si a hung ṭhang i minung ah a hun i chuah i kum 18 kum 20 30 a si nupi fate ngei in inn dang chuak in mah tein a dir khomi si tiang kha ṭhan a si. Cu hmanh ahcun kan pum zong hi nifatin te a ṭhan i thazaang a ngeih khawhnak ding, rian a ṭuan khawhnak ding ah hin nifatin tein rawl kha kan ei piak i cu rawl cu kan eimi nih cun vitamin a kan pek i a kan ṭhawnter i kan titsa kan ruh kan hriah kan caang chung i a kuarmi tete zong kha a vun khah tikah hnulei caan nakin kan upat deuh deuh tikah hin kan pum te hna ngan deuh, kan ban te hna, kan phei te hna zong ngan deuh mi khi ṭhan ṭhiamṭhiam si. Cu bantuk cun minung hi a ṭhang ding ah a kan ser. Thingkung zong kan cin i kan cin ning in um bal lo i ti kan toih nawn kan pek kan thlawh piak i a hung ṭhang deuh deuh le tlai a ngei i thingkung nganpi ai tuah le naidem a ngei i theitlai tampi a ngeih bantuk khin Pathian nih nihin zumtu mi fa hna hi a lamkip ṭhang ding in a kan ser ṭhanmi kha kan si i cucaah cun cuti i a ṭhang dingmi kan sinak chungah cun thil phun tampi a lamkip timi ah khan a um. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih a lamkip in ṭhang u tiah a kan timi chungah hin nan zumhnak ah khan ṭhatnak kha i chap u. Zumhnak lawng si loin ṭhatnak a phunphun tuahnak ah khan kan ṭhan ding hrimhrim si. A zum ṭung i ṭhatnak aa chap lomi pa cu zumhnak thi si a zum lomi ai. Ṭhatnak lawng in a za maw? A za lo. Hngalhnak i chap u. Mah cu hngalhnak tiah timi cu zeidah a si? Pathian dawtnak a thuh a san a kau ning le zeitluk in dah Pathian hi keimah caah a ṭhat i Pathian nih zeidah tuah seh ti a ka duh ti hngalh hi hngalh timi cu si. Mah cu chungah cun a ṭhang lai. Cu lawng cu a za maw? A za lo. Mah le mah i uk khawhnak chungah kan ṭhang lai. Mah le mah timi uk khawh kan timi ah hin kan thinlung le a bik in kan lei te hi uk har bikmi si tiah Baibal nih chim ti thawng kha nihin chun kaimi a si lai kan chim. Mah kan lei te hi a uk a har tuk i a fate mi si ko nain Zendal khatnak kan zoh tikah 26 ahcun mi zeimaw nih biaknak minung ka si, biaknak lei aa zuam ngaimi ka si, mi biakthar ka si tiah a hun ko lai. Sihmanhsehlaw a ka a lei kha uk khawh lo ahcun amah le amah aa hlengmi si, mi lihchim si ka ko. Jen pathum ahcun cu lei cu a fate nain minung nih hin hlen khawh lomi zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw lei cu a hlen har. Thihnak sivai he a khatmi bik khi a si i kan pumpi hi a dihlak in sualnak cungah a tlakpi zong kan lei te kha a si. U le nau hna hi nan si awk si lo. Nan lei pakhat nan kaa pakhat chung Pathian thangṭhatnak kha nan tuah i nan unau sin i chiatserhnak ah nan lei kha nan hman ṭhiamṭhiam hoi ṭung. Cucu si awk si lo. Ti hna pakhat chungin ti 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 thlum le ti kha kha a chuah si lo ee. Kha khan cun si awk si lo. Nan lei cu a theitu vialte nih bia nan chimmi an ngaih tikah thluachuah pa in duhnak a phorhtu bia lawng kha nan lei chim seh. Efesa dal li caang 29 kan rel si cu. Na, na chimmi bia paohpaoh cu a theitu pawl caah hin thluachuah vanluhnak a phorhtu, mi lung a lawmhtertu, mi nun a nuamhtertu, mi thazaang a petu a si ding tu kha a si. Cu chungah cun nan ṭhen awk a si. Cucaah cun Salm le phuahtu nih Salm 141 ahcun Bawipa ka ka ah hin ka lei ah hin ralventu ka chiahpiak law ka ka ah cawngtu ka chiahpiak ko tiah thla cam. Kannih Zumtu mi fa hna nihin ni ah hin mah kan lei te hi nangmah nih uk khawh lo caah keimah nih uk khawh lo caah hin kaw hi kan lei uk kho tu Thiang Thlarau kan sawm mi si cu. Cucaah cun dawh Thiang Thlarau cu kan herh ko cu. Thiang Thlarau hi zei ca hmanh ah kan herh lo. Mu Thiang Thlarau cu bawmtu a si. Parakletos bawmtu a si. Na tuah khawh lomi kha na sawm tikah an bawmtu a si. Cucaah cun cucu Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin nihin ni ah nangmah keimah nih kan uk khawh lomi kan lei, kan uk khawh lomi kan thinlung. David nih cun zeitindah thla cam? Bawipa, misual mi hna nih thil ṭhalo an tuahnak ah kaa tel ve sualnak hnga lo le thil ṭhalo kha sualnak kha tuah duhnak lungthin ka ngeih sualnak hnga lo ka lungthin hi nangmah nih kham ko. Psalm number 141 caang linak ṭha tein David nih thla cam. Nihin ni Chin miphun pawl Pathian nih a kan khamh ahcun a za kan ti i innchun zong ka chim i mi tam deuh nan si cak ka vun zawh ṭhan ko lai. Ka phuahtu nih ka sual ciami a ka ngaihthiam, ka sual liomi zong a ka ngaihthiam, ka sual lai dingmi vialte zong a ka ngaihthiam timi hna kha Ka sual ding vialte zong a ka ngaihthiam cang timi hna kha kan i tlaih ciammam le Bawipa Pathian ṭhatnak hi Mirang nih abuse kan ti a lui tung sa kan tuah ciammam. Pathian vel kha a man a fak tuk ti hi Chin miphun nih kan thei lo. Nannih nan khamhnak man hi a sawsawh si lo. Sui le ngun zong in a si lo. Dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa ti bantuk a simi Khrih thisen bak kha nanmah khamhnak man a si, tiah Peter cakuat pakhatnak dal khat caang 18 ahcun Pathian bia nih a chim. Cucaah cun nangmah keimah a kan khamhnak Pathian nih a kan khamhnak a man hi nunnak dakaw si. Thisen cu nunnak si, nunnak cu thisen si caah vailamtahnak Khrih nih a nunnak a pek i cu thisen a thletmi thawngin misual tiang ah a kan cohlan i Pathian fanu fapa, Pathian khamhmi fa tiah ti kan si tikah hin dawtmi u le nau hna, Pathian vel hi a sawhsawh in kan thlah lo. A ngan tuk e, a rit tuk e, a man a fak tuk e, thisen a si e, nunnak a si e. Mi nih vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw nunnak a sungh tung ahcun zeital a miak maw? Miak naisai hlah, nunnak cu zeihmanh in cawk ṭhan khawh si lo. Cawk ṭhan khawh a si ti lomi nunnak in dakaw Khrih nih kan tlanh. Nangmah tlanhnak nan hi Zeihmanh in Kawlte nih caan phuam a phiat nai taw mu a man khiah khawh lomi million zong in cawk khawh lomi zeihmanh in cawk khawh lomi a man a fak tukmi thisen nunnak in tlaih na si hi nai fiang maw? Cucaah nangmah zong nih Pathian vel kha Pathian vel kha fawi takin i lak hlah. Sual tuah ralchanhnak ah hmang hlah usih. A sual lio ah an tlaih komi vacung pa duhmi mu vacung pa duhmi nu kha kan Bawipa Jesuh Khrih hmaiah an rak chuahpi tikah Sayapa, hi minu hi a sual lio ah kan tlaihmi si caah Kan phung ahcun tette pahnih nih sual lio kan tlaihmi cu lung in cheh ding tiah aa ṭial caah hin nang nih zeitindah bia na ceih ve lai, nangmah hmaika kan rat ti tikah Jesuh cu vawlei ah kut in ca ṭial kha ka nu pum chung ka chuah i nihin ni tiang sualnak pakhat hmanh ka tuah bal lo timi lung kai lak lo check hmasa. Ahohmanh nih an chep lo. Duhsah tein an zuk ti an zuk mi pakhat hmanh an tang lo. Minu mah te lawng nih Jesuh van a cau. Minu sual an hmuhmi vialte cu khika an kal dih. Bawipa an kian dih ko. Minu keimah zong zong nih na sual bia kan ceih ve lo. Kan ngaihthiam tinak si cu na sual kan ceih ve lo. Hi tu bel ah ka sual ti hlah. Hi bia hi ka si ci si hi. Hi bu bel ah ka sual ti hlah. A kan khamh cang mah hin sual ti lo ding a kan kamhmi Jesuh aw hi nihin ah Chin miphun nih kan i nunpi deuh ding si cang. Kannih cu a khamh lawmhnak tiang lawng ah kan kal i khamhmi hna nun lawmhnak kan ngei rih lo. Cucaah Bawipa sunparnak kan miphun ah rak kho lo. Nihin cun ah Chin miphun nih biatak tein kan tuah hau cang ti kha nihin cun kan chim si. Cu chung ah cun nihin hi chan kan hau i kan thinlung sual tuah a duh lengmang mi hi sual tuah kho loin a control tu thlarau kan ngei mi van ṭha kan si. Kan lei cawk khawh si lomi, hrem khawh si lomi hi a kan hrempiaktu le a kan tlaihpiaktu le biaṭha a kan chimtertu le dawtnak bia kan chimtertu le Pathian thawngṭha bia thluachuahnak bia kan hmuh kai a chimter khotu Thiang Thlarau kan ngei. Mah cu kan sawm ahcun zan ka chim cang. Na tei ko lai. Ralkap ṭhawnnak kong si lai. Nangmah thazaang ṭhawnnak zong si lai lo, ka thlarau tu in si lai tiah Pathian nih bantukin nihin ni ah hin zumtu mi hna hna cu chungah cun kan ṭhen a hau ee, kan ṭhen a hau ee. Kha mah le mah in khawhnak lawng a za maw? A za lo. In tuar khawhnak chap u. Mu zumtu nun hi ṭhang lengmang ding kan si i intuar khawhnak cungah khan kan ṭhen ding si. Nihin ni hi a chimtu pa keimah zong hi rak ka sawi u siloah ka kong chia ka ceih u pakhat khat rak ka ti tuah ka thinhunnak ding rak ka ti u law ka thinhun colh men ko lai. Ṭhen ka herh. Intuar khawhnak ṭhen ka herh. Kan Bawipa Jesuh Khrih a tuarnak Isaiah 53 kan rel cu thah awkah an kalpimi tuufa bantukin on au lo tein an tuk an vek an serhsat kaa khat hmanh a let hna lo. A hmul meh awkah an kalpimi thah awkah an kalpimi tuufa te bantukin dai zirziar tein aa din ko. Vailamtahnak lei i kan Bawipa Jesuh Khrih an kalpi ah khan dawtmi u le nau hna video nan zohmi kha nan mitthlam ah cuanter ko u. Kha vialte an tuk, an hrem, an chuih, an bia ah khan a kaa kal in kaa khat in hna maw? A kuttum a zoh ve maw? Pasal pei ka si cu a ti maw? Vailamtahnak cung an thlai i a kut thiar an khenh i a ke thiar an khenh i a lu luchin an chit i Bianem biaeng a phunphun in an ti. Pathian fapa ka si te ne lo te maw? Jerusalem biakinn ka sak lai, ka cheh lai, ni thum ah ka sak ṭhan lai ti tu. Khatlei kehlei vorhlei i misual an tah ve mi hna pakhat pa nih ai thawh i, Ziah nangmah nangmah zong i khamh maw kanmah zong cu kan khamh ve tuah hen mi khamhtu ka si ni ti lo hme maw tiah a ti. He tiah an sersiam i an nihsawh i a puan cu an thleh i awngban i an zuh i camcawh an zuh i na aw ti serhsatnak a phunphun an tuah lio ah khan ka pa hi mi hna nih zei an tuah ti an hngal lo an sualnak ngaithiam hna Inntuar khawhnak in a dih cang a ti. A pa sinah dah tein a dih. Kan thih tiang bak hi Khrih inntuarnak bantuk in khan. Kannih zong nih hin kan cungah tlungmi hneksaknak, tukforhnak le soiselnak, thangchiatnak kan in sual ahcun a ing ve mi hna khi kan rak si. Minung fa nih cun a si kho lo eh kan i sonhtarh tawn. A si lo. Steven kha Steven kha nangmah bantuk minung si ve. Keimah bantuk minung si ve. Sihmanhsehlaw thawngṭha ruangah an tlaih i lung in an cheh i lamthlang lei an hluan i lung in an cheh i a kut van ah chiah, a khut aa bil. Bawipa, hi mi hna nih an tuahmi sualnak hi sualnak a ritter hna lo. An tuahmi hi zei a si an hngal lo, tiah lung a chet lengmangtu hna a ral hna caah thla a cam kho e. Intuar khawhnak ngei ve ko e. Minung a si ve. Cu chungah cun nih ṭhat kan herh. Dawtu le nau hna. Mah lawng cun a za hoi maw? A za lo. Intuar khawhnak ah cun Pathian ṭihzahnak a chap u. Nihin Laimi pawl tam bik khi nan vah kan ti hna lo. Nan mi cu kan suk hna. Kan zoh hna. Khuika paoh ah kan sik chiah hna. Pathian ka si lo ca bil le a deuh zong nih ka deuh sual ko men. Chin miphun tampi hi ka zoh le biakinn ah cun Pathian kan ṭih hna. Biakinn i Pathian ṭih lomi zong kan tampi ko. Tam deuh cu Pathian cu kan ṭih ko tiah ka ruat. Asinain a ṭih lomi zong kan um hoi. Mah hi kan headphone te ah kan cell phone kan i put i he tiah thawngṭha bia ngeih chung zongah duhtawk in chatting aa tuah i phone a zohmi zong khan a poi. Pathian a va ṭhat khawh ning hi. Mah cun ka rem lomi thil pakhat cu thlacam karlak i a thli tein chuah i pum ti lo i um hmangmi pawl ka Solo hna hei sak hei sak hei sak i sak khawh cang hna i a chuah i pum lo hna i thli te thlacam kar i tawn. Pathian si ding la cu innka pawngah khin pakhat khat ka chuihter hna hna le an cal kuai vial ka mualphoter hna hna ka ti. Pathian cu ṭha tuk le mah ti kan um zong ah hin a kan ngaihthiam a ka ngaihthiam sawk la kan ti le sual tu hi kan ṭih lo kan tuah chin lengmang. Pathian sunparnak langhter dingah Pathian nih a kan piantharter hna. Pathian nawl kan tho deuhdeuh i a piangtharmi ko nih hin Pathian nih kan chiatter deuhdeuh. Zumtu Khrihfa ai timi hna nih hin zum lotu nak zohchia deuh in kan i a um tawn. Cucu a poi taktak. Nihin biakinn ah Pathian kan ṭih bantuk hin kan innchungkhar khar ah Pathian ṭih caan cu cang. Ka fanu le ka fapa le hna hika te ah artlang te nan dir i pali panga hi khuapi deuh ahcun pahra pasarih tiang an si cu mu praise and worship kan duh an lo Siafen peng ko nih mah hla pawl kha innchungkhar khar ah bia ngai lomi nan si bia ngai lomi nan si. US a rat lio ah chim mi si mu. Mah hna pawl kha dawh ti len cang pulpit cungah cun ah len ti nan kan hrui ah tlo ngai nan lo ngai ngai ti cu ni si ko thiam si nan lo ngai. Zan ah nan lawi le zeitik nan zoh nan zoh luan lak nan zinglei thawh hmanh ah thawh khawh nan si lo. Nu le pa nih kum a cu cang ti thawh zongah rianṭuan kal cang, sianginn kainak kal cang tiah thinhung i nu le pa kha bawbawl ngal ngal chawn nan i ruat u kha bantuk kha Pathian nih thangṭhat ah rel hlei ve lo tiah a ti hnga lo. Keimah nih ka timi si lo cu mu. Sa cun kan nih zu cu mi chimmi ka va ngai u. A chim bak. Ka chim duhmi te dah si tiah cun nihin ni hi. khuika kan phaknak paoh ah khuika kan umnak paoh ah zei rian kan ṭuan hmanh ah cuka hmun ah cun Pathian nih ṭih ding si. Fiang tein hmu kho si lo vawlei dihlak biakinn si. Vawlei dihlak Pathian biakinn si. Mah lawng hi biakinn si lo. Zunput chung zong biakinn si. Na mawṭaw na mawngh lio i na ṭhutnak zong kha biakinn si. Company i rian na ṭuannak mi na company rianṭuannak sehzung ti zong khi biakinn si. Mah vialte ah khin Bawipa mithmai na zoh i na ṭih peng i Joseph nun na ngeih ahcun Bawipa sunparnak lak lo ngai lo. Joseph cu Bawipa Pathian nih a umpi i Genesis 39 na rel si cu ṭha tein a um cang. Uar um. Bawipa Pathian nih umpi a u le nih Ishmael mi sinah an zuar an hei va chiat lai ning. Sihmanhsehlaw Pathian aa bochan i zumh awk tlak tein Pathian a ṭih pengmi si caah Pathian aa bochan peng, Pathian duhnak a kawl peng. Potiphar te innchung khuakhan a phak tikah hin a bia te hi ngai hmanh u. U le nau hna, a ṭha ngan sak a ṭha taktak khi si. Joseph cu Izipt ram ah khan an vun kalpi i Izipt mi a min Potiphar a simi Faro bawi pakhat, siangpahrang inn cawngtu bawi a simi nih khan Izipt ram i a vun kalpi Ishmael mi hna sin khan a rak cawk. Bawipa nih Joseph cu umpi i a caah thil kal ning a tuam dih ko. A bawipa Izipt mipa inn ah cun a um. Bawipa nih Joseph cu a umpi i zei a tuahnak hmanh ah Bawipa nih a tlam a tlinter ti kha a bawipa nih cun a hmuh. Joseph hi Bawipa nih a ka umpi tiah amah nih a chim lo nain a bawipa Potiphar nih hin Bawipa nih Joseph cu a umpi caah zei a tuahnak hmanh ah a tlam a tlinter tiah a hmuh. Mu, a hmu. A tangah khan vun rel u sih. Potiphar cu Joseph cungah khan a lung a tling i a rianṭuan ning zong kha a duh ning a si. Cucaah cun a inn le a ngeihmi thil vialte zohkhenhtu ah a chiah. Cu thawk cun Joseph ruangah khan Bawipa nih cun Izipt mipa innchungkhar cu thluachuah a pek hna. A inn chung i a ngeihmi thil si hna seh, a lo chung i a ngeihmi thil si hna seh, Bawipa nih cun thluachuah a pek hna. U le nau hna, Joseph ruangah le Potiphar te innchungkhar hi Pathian nih thluachuah pek hna cu. A umpi ca si cu Pathian a ṭih caah a si cu. Cucaah Pathian a ṭih tuk i Pathian mithmai a zoh caah a bawipa nih a va si len ko lai, a phunphun ti len ko lai nain Bawipa mithmai a zoh le thangṭhattu le fak duh ah si loin Bawipa Pathian hmaika i thil ṭha tuah kha a duhnak nganpi a chiah caah Joseph cu Pathian nih thluachuah a pek. A tuahmi thil kip ah khuaawng a tong ve. A ṭuan thluahmah tik le an a rianṭuannak thawngin an innchungkhar ah saṭil arva an pungzam i an ngeih an chiah chawva thilri a hun karhsai i an lo ah siseh an inn ah siseh thluachuahnak kan hmu tiah Potiphar nih fiang tein a tikah cun hi pa hi a biakmi Pathian nih a umpi tiah ti khawh cu. Zeicah Joseph nih Bawipa a cu? Cu tikah Potiphar nupi nih a zoh i a mitthi a lem lengmang, a lem lengmang, nifate in a lem timi kha Baibal kan hmu. Nifate in a lem lengmang. A donghnak ahcun ahohmanh an um lo i ti inn chungah rak lut tuah ti inn chungah a lut i innka a phet kan it ṭi lai sawm ti lai. Joseph nih zei ti? Ka bawipa man um hlah hmanhsehlaw ka biak ka Pathian hmaika ah cun zeitindah thil ṭhalo cu ka tuah khawh lai ti si lo maw? Ahohmanh nih an hmu lo nain Bawipa Pathian nih cun a ka zungzal ko ti kha a theih le Bawipa Pathian cu khika hmun paoh ah a biakinn a si ko caah a um dih ko caah a ka hmuh dih ti fiang tein a theih caah anmah pahnih te lawng caan ṭha tuk Ahohmanh hmuh lonak Potiphar zong nih theih lo ding dirhmun ah si ko hmanhsehlaw Bawipa nih a ka theih, Bawipa nih a ka hmuh, Bawipa a ṭih caah sual ko lo. Nihin hi cu bantuk dirhmun Pathian ṭihzahnak cun Chin miphun ṭhen ve kan Dawtmi u le nau hna, kannih Chin miphun cu Biakinn ah Pathian kan kan ṭihzah nawn in kan thang kan ṭha ko. Leng kan chuak cangka in biakinn innka kar khat kan vun tluan khin cun Satan nih a vun kan zulh colh. Inn chung kan vun phak ahcun a nu a zai hnawhnak, a pa a hronak, Tuchan kan fanu kan fapa le cu kan nu kan pa hi mihrut ti kan hmang cu. Zeihmanh na thei lo nih catang ngei lo te hna. Thisen in a kan hringtu le kan cawmtu le hi ngaw a kan sitertu si ti zong kan thei. Nu le pa hi mihrut ti tu zong kan tam cu. Mah kha nih zeidah chuahter? Pathian ṭihzah lo mi si cu. Lai miphun nih kan bau ngaingai Pathian ṭihzah lo si. Pathian kan ṭihzah lo ruangah hin lihchim zeihmanh kan ngei. Ai lihchim cu nihin sa ceu le kei cu sa ceu ti ko le mu sa bik ti zong in nan ti rua sa ceu motor mong pa kan bia kan rua kan ceih. Mah kan ceihmi chungah kan chim lengmang mi cu zeidah si tiah cun nihin Chin miphun pawl nih hin lihchim hi kan zia bak a cang ti kha si kan si mi mu. Lihchim bak hi kan zia a cang le food stamp kan sok ko lih lo in kan tuah kho ti lo. Mah ca cun ka Khrihfabu pawl nih food stamp sok le pakhat kan tuah hin lihchim an ka fial tawn le ka duh lo pi hin an ka tuah mi la kaa phuak la ti ka ti nain pastor in ka phuah la ti ka phang le ka phuan lo. U le nau hna, lih hi a fate um lo, a nganpi um lo, a hmete zong lih, a nganpi zong lih a si. Kannih nih kan i thawh le lih rang lih nak tiah kan sual thup-hennak a bia kan nei khawh cu. Lih rang cu poi lo. Abraham nih Sarah kha ka far a ti ve ko. A far taktak rak si cu ni cu. An chuahkehnak mu a far rak si cu. Tawin far si cu. A chimmi hmaan cu nannih kan nih aa sai lo ti. Aho nih tlaihhrem loin ralkap nih nih tlaihhrem ti. UN kan luh khawhnak si khawh cu kan rak ti le Pathian cu ṭha tuk le a kan ngaihthiam le e an sual hnu pin ti le hika mun a kan phakter. Hi a kan phakter hnu zongah kan zia cang le kan ring thei lo le footstep sawknak le a phun peknak le zeizong ah cozah kan a ho ko kha hlen kan ti hna. Hlen ni ti pawcawm kan ti. Zei thluachuahnak ti dah kan hmuh khawh ti lai? Pathian ṭihzahnak kan ṭhang lo. Kan zia bak ah lih hi kan i ziak cu. I ziak timi hi kan theithiam ko ti. Kan zia cang cu lih lo hin kan um kho ti lo cu. I chim duh bikmi cu dawtu le nau hna ṭhan kan timi aw thlarau i ṭhan kan timi mah a si. Zeidang zeidang bi khin si lo. Kha Pathian ṭihzahnak lawng a za maw? A za lo ti hoi. Mah vialte Pathian ṭihzahnak ah khan u le nau bantukin i dawtnak kha i chap u law u le nau bantuk i dawtnak ah cun zawnruahnak chap u law cu thil vialte kha tampi nan ngeih hna ahcun Bawipa nih an fialmi hna rian kha tampi nan ṭuan kho lai ti cu. Pathian nih siter a kan duhmi nihin ah hin Pathian hngalh Pathian hngalh kan ti zeidang si lo aw. Mathai dal ruk caang li ah Si cang uknak cang ah kan zoh ko. Pathian duhnak tuah kha an duhnak ngan bik ah a chiami cu lunglawmmi an va si lai. Pathian nih zeiti an duhnak kha a tlinter lai ti si lo maw? Nihin ni hi Pathian nih zeidah tuah seh ti a kan duh timi hi na hngal deuhdeuh maw? Na hngal deuhdeuh ahcun Pathian kha na lawmhter deuh lai, na thangṭhat deuhdeuh lai, na upat deuhdeuh lai, na ṭihzah deuhdeuh lai. Thangṭhat le ṭihzah le upat hi aa ṭhen kho lo. Pathian thangṭhat nun a ngeimi nih Pathian an upat. Pathian upatmi nih an ṭihzah. Pathian hmaika ah ti ther khi si lo, ṭihzah timi cu a duhnak tuah khi si ko. A duh lomi tuah lo, a duhmi tuah khi Pathian ṭihzah a si. Cucaah cu chungah cun kan ṭhan hna. Cu vialte a funtom cu dawtnak a si. U le nau hna, zeidang hi cu vei leiba hlah u ti pawl nih mu dawtnak leitu cu ba ko u ti si lo maw? Na nupi cungah dawtnak lei le ba, na pasal cungah dawtnak lei le ba, nu le pa cungah fanu fapa nih dawtnak lei kan ba, u le nau cungah dawtnak lei kan ba. Kan Pathian cung chinchin ahcun dawtnak leiba tam tuk kan ngei, cham cawk lo kan ngei. Cucaah cu nih langhtermi cu dawt kan herh. Korin cakuat chungah cun 13 ah cun mi phun kip holh ka hei thiam ko hnga, vanmi holh hmanh ka hei thiam ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak he cun pawklawng si. Mipam kha ka ngeih vialte ka hei ṭhen dih ko hna hnga i Pathian ca tiin ka pum zong kha mei khangh awkah ka vai i pe siang ko hnga. Tlang ṭhial khawh zumhnak ka hei ngei ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun pakpalawng lawng te si zeihmanh santlaihnak ka ngei lo. Mah cu dawtnak tiah timi cu nangmah keimah nih a kan dawtu lawng kan dawtmi, thil a kan ṭhentu lawng kan ṭhenmi nak a si lo. Kan ral caah thlacam khawhnak tiang dawtnak a si. Dawtmi unau hna, nihin ah hin nan pa nih herh bikmi nupi pawl nangmah i dawtnak a si. Fanu nih a herhmi cu nu le pa nih kan dawtnak hna a si. Nu le pa nih kan in herhmi hna cu kan fanu kan fapa nih nu le pa nih kan dawt ding a si. U nih a herhmi cu nau sin a herhmi cu a nau dawtnak a si. A nau nih u dawtnak a herh. Kan innpa nih dawtnak an herh, kan miphun nih dawtnak an herh. Mah dawtnak cu zeizong vialte i tong chinchin tein a funtomtu a si tiah Kolos dal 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 thum caang 14 ah cun fiang tein a chim. Le cucaah dawtmi u le nau hna, cu chung i nihin ni ah kan ṭhan khawhnak ding ah hin a khi te an ti. Cu a khi ahcun Pathian bia kha biatak tein kan cawn, kan theih, kan ngaih, kan rel, kan i nunpi ding kha si ti hi tuzan ah tlawmpal in nazi cheu chungah kan vun chim ta hna lai. Hika slide in kan fapa nih a kan hmuhsakmi khi vun zoh law hi chung kan luh hlan ah hin Pathian bia kan timi hi Baibal Cathiang kan ti hi uk zeizat dah um chungah 66 66 Biakam Hlun ah uk zeizah 39 Biakam Thar ah 27 27 a zapi tein 66 RC kan unau nih cun Apocrypha timi uk 14 an hawh chih. Kannih Protestant pawl nih uk 14 cu kan hmang lo. Mu le mah uk 14 kan fonh si ahcun a va tam deuh ti ma si i kannih nih kan hmanmi cu uk 60 si. Mah Pathian bia tiah kan timi hi Atu nai i ka relmi ah khan Cathiang hi na ngakchiat tein na hngalmi na si. Cu Cathiang nih cun Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuhmi khamhnak kalpitu fimnak kha an pek ti si lo maw? Zeicahtiah Cathiang cu a zapi tein zei si ti Pathian thawchuahhnawhmi si. Pathian nih thluachuahmi si. Cucaah zeicah cun hin ti biatak cawnpiaknak caah le palmi remhnak caah palmi cawnpiaknak alnak caah le si lo maw palmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi si ti si ko lo maw Le hiti kan vun zoh te hna lai. Dawtmi u le nau, mah Pathian bia hi ram sernak caah an rak hman. Miphun hruainak caah a rak hmangtu miphun lianngan a hna. England US miphun hi zei nih dah a letnganter hna ti hi sastur an tuah le mah Baibal ca hi si ti confirm an tuah. Voikhat cu Queen Victoria timi siangpahrang Queen Victoria te chan ah England rampi a rak ṭhangcho tuk an ti. A pawngkam ah ummi France te hna, Germany te hna, a dangdang ram vialte i siangpahrang pawl le ram hruaitu pawl kan khuaruah. Cucaah caan an ngeih tik paoh ahhin Queen Victoria cu an i tlawng tawn. Voikhat cu phu tampi khin an i tong le Queen Victoria cu rian ruah. Zei ruang ko ah hin dah, zei policy dah, zei ukhruainak phung dah nan ser i hi tluk kaikai hin England ram hi a ṭhancho kan khuaruahhar ko. Mit hmuh bak in zingzan ah khupthal ai let i a ṭhancho cuahmah mi kan tikah hin kan khuaruahhar siangpahrang nu zei ko nih dah hi tluk in an ṭhanchoter hna. Nangmah maw hruai na thiam, na mi hna maw hruai an thiam, silo ahcun zei ko nih dah hi tihin an ṭhanter hna tiah bia an hal. Ah si, chikkhat te rak ṭhu rih law tiah a inn khaan chungah thlacamnak khaan chungah chiah in Baibal cauk te kha a va lak. Hmaisa ngai te mu siangpahrang nu cun a rak chuahpi le te khin ka hin a pawng ah cun an ṭhu hna i u le nau hna atu nan ka halmi kha zeihmanh si lo. Mah hi Baibal Cathiang a ṭhawnnak thawng in a si ti hna ti cu. By the power of the Bible. Hi Bible cauk hi a ṭhawnnak thawng in England rampi a ṭhanchonak cu si ko lai. Mah kaa chungah hin hruaitu hna nih dinnak kha an copi. Si lo maw? Mah kaa chungah hin Pathian dinnak kha an kawl. Cu biathli ummi cu an i nunpi i ding le fel tein Pathian hmai an kawl i ram an hruai caah kan ram cu hi Pathian nih ṭhawnnak thawng in a ṭhangcho mi a si tiah Queen Victoria nih tette khan cu dawtmi u le nau hna Mahatma Gandhi nan theih cu India i independence lak tu hna Kharifa sal cu Bible ca hi kanmah nak a rak rel te i ka rel lengmang ka rel lengmang i tlangcung cawnpiaknak a va ṭha hringhran ko. Mah tlangcung cawnpiaknak te a tawi te ko nain Mathai dal nga in dal sarih karlak te hi si ko nain hi tlangcung cawnpiaknak te ka rel ah hin ka cim lo. Ka rel lengmang ka rel lengmang thazaang kai lak tuk i ka miphun hruihruainak le ka miphun forhnak le hi ramkhel rian ka ṭuannak ah thazaang kai laknak a hrampi cu tlangcung cawnpiaknak hi si. Zumtu tiah amah cu Khrihfa ka si tiah ti lo nain kan Pathian bia hi ramkhel rianṭuannak le independence laknak hi mipi awsawmnak caah a rak hmanmi Pathian bia si cu. Cucaah Jerome timi Bible hrilhfiah tampi ṭialmi si Khrihfa hruaitu ṭha rak simi theologian pakhat Jerome nih hin Bible hngalh lo cu Jesuh Khrih hngalh lo he aa tluk. Zeicahtiah Johan thawngṭha dal nga caang 39 khi zoh hmanh. Kan hnu in rak zul ko law Johan dal nga caang 39 Cathiang chung kha ṭha tein nan kawl. Cu nan kawl cu Cathiang chungah cun zungzal nunnak kan hmu hmanh hnga maw tiah ruahnak nan ngeih caah a si. Asinain Cathiang nih an dihlak in an chimmi cu keimah kong a si ko. Keimah kong a si ko. Aho nih dah ti mah bia hi? Jesuh. Jesuh si lo maw? Hi vialte nih hin Jesuh nih a kan khamh lainak kong le a kan dawtnak le sual fa kha zeitindah misual thiang ah kan can lai i si lo maw? Pathian nih zeitindah minung hi a ser i zeitinnak in dah a ser i zeidah si hna seh ti kan duh i zeitindah nung hna seh ti a kan duh i ti vialte Jesuh Khrih nih a rak tuah laimi khamhnak kong kha mah ca tling tein aa ṭial. Fiang ko maw? Cucaah Pathian duhnak, Khrih duhnak hngalh na duh ahcun mah Baibal ca rel lo ngah lo. Mah Baibal ca cawn lo ngah lo. Mah Baibal ca theih lo ngah lo. Zeicah kha pakhatnak hi kan dihlak tein rel usih law a dongh pasarih tiang kan rel hna lai. Zeicah tiah cun kha Pathian bia cu thlarau nunnak rawl a si. Pathian bia cu Pathian thluachuah hnawhmi a si. Pathian bia cu a nungmi a ṭhawngmi a si. Pathian bia cu nunlam hruaitu a si. Pathian bia cu vanlak ti le ruahti bantuk a si. Pathian bia hi chunzan in ruah cinken ding a si. Pathian bia cu i nunpi ding a si. Pathian bia cu thlarau nunnak rawl a si. Nihin hi kan pumsa nunnak dingah rawl voi zeizat dah kan ei? Voi thum si lo maw? Zingka kan ei mi cu hika ram ko in breakfast kan ti si maw? Chun ah kan ei mi kha lunch si maw? Zan ah kan ei mi kha dinner kan ti ti. Mah kan fa le pawl nih kan nih nih cun thaithawh chun caw zan riah kan ti ko si lo maw? Zeicahdah rawl kan ei? Ei lo in ziah kan um ko lo. Kan rawl maw? Kan nunnak nih rawl a herh. Kan damnak ca herh si lo maw? Kan ṭhannak ca herh. Kan ṭhawnnak ca herh. Rawl ei lo in kan um ahcun nithum rawl hmanh keimah te hna kan chil lo cu. Ni 40 ulmi lakah kan dih te hna ni khat hrawng kan ul ah kan uai viar cang cu. Le ka hei chim duhmi cu rawl lo cia kan um khawh lo kan nunnak nih herh cu rawl kan ei kan rawl rak ṭhan i breakfast kan ei i nazi 12 hrawng ah rawl kan ei ṭhan si lo maw a dah a dik cang cu kan hun ei piak kan ṭhawng ṭhan i zanlei 5 hrawng ah rawl ei kan hun ṭhan cu kan nunnak nih ko si lo maw thlarau mi taktak na nun ve kan chungah thlarau a nun si ahcun Pathian bia duh lo nun rel lo in nung kho le an chimmi ngaih tal cu nuam lai si ko lo maw Nihin mi chim cia ngaih hmanh pe lai mi pawl kan um lo hi tampi ko lo maw tangka tampi dih in a keimah te hna zong cu san ka va tlai ve lo. Sihmanhsehlaw zan kan chimh cang hna. Lam ah hmanh rian a fial kho tu Pathian nih hin kha cer in bia chimtu lungtakek hmanh auter timtu Pathian nih hin. Aho paoh sin in bia chim khawh ti na zumh ahcun a chim taktak lai kaw. Ra law hi a bia hi rak ngai te tuah. Nihin chun kha pakua lawng mah man ci ka fapa he amah si kan zo tiah amah he pakua member zeizah 250 mah cungah pakua lawng nan ra le ah keimah santlaih lo si Bawipa ka thlacam ter deuh bak na si ka ti. Nanmah zong thla nan cam ve lo ti ko. A lawmmam cu. Asinain ka tha chia maw? Hi hal hna u hi. Pastor pa hal u. Pa hal u. Ka chia, ka tha chia. Kei cu pakhat sin zong a lungtho te tiang chim ko. Le ka hei chim duh cu ni ni ah mah Pathian bia hi zeicahdah kan thlarau nunnak rawl si kan damnak kan ṭhawnnak si. Cucaah cun kha hi cu a rel bak in kan rel pakua kan ngol lai ti si ca mu si ko lo ma kha pakua kan ngol lai ti si ma zan tuk kha Sang 119 93nak kha atu ka rel ka si cang kan hun rak ka zul u. Na nawlbia cu ka daihthlan bal hna lai lo. Ka daihthlan bal hna lai lo. Zeicahtiah anmah nih cun pei Anmah nih cun pei an ka nunter cu. An ka nunter cu. Rawl ei lo in nung kho lo. Rawl hmanh ahcun a thaw le buh le sa te kha kan ei chap ding si. Le ka hei chim rawl lo kan um khawh lo bantuk Pathian bia hi daithlan awk ṭha lo. Zumtu mi fa hna nih Pathian bia ah kan daithlan deuhdeuh ahcun thlarau thazaang zong kan ter deuhdeuh lai. Kan zaw deuhdeuh ko lai. Pathian bia hi him deuhdeuh. Pathian bia hi tam deuh in thei law, ngai law, ei law, rel law, na dam hrimhrim lai ti kha chim ka duh. A pahnihnak ah zeicah Pathian bia cu tunai kan chim cang. Pathian nih thlua chuah cang le thlua chuah cang. Cucaah cun biatak cawnpiaknak zei biatak biatak timi zei dah si? Jesuh Khrih nih lam le biatak le nunnak cu keimah ka si ti si lo maw? Cucaah biatak kan timi hi Jesuh si. Biatak kha nan hngalh lai ti an luatter hna lai ti bang Jesuh a si. Cucaah cun kha Khrih a kan khamhnak thawngṭha kha biatak a timi kha si ko. Mah kha Khrih a kan khamhnak thawngṭha cawnpiaknak ca hin hi Pathian bia cu thlua chuah cin a si. A tling cikcek. Cun palh in cawnpiakmi um ahcun nangmah minung sinak in al khawh um lo. Mah hi Pathian bia lila hin na palh tiah ti khawh cu hi Bible ca a si. Cun mah na palhmi kha an remhtertu kha Bible ca ṭhiamṭhiam si. Cun ding tein timi cu Pathian duhning te tinak si. Fiang ko maw? Pathian duhning tein kan nun khawhnak ding ah hin mah te hi a ṭhahnemmi si cawnpiaknak ca mu. Cucaah Pathian bia cu daithlan awk ṭha lo bak. Cucaah cun Zem dal khatnak cang 23 ah hin Pathian bia le thlalang hi a tahchunh. Nanmah tein rel te mu. Pathian bia le thlalang kha tahchunh. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i ṭha tein aa zoh aa zoh i a kal i tlawmpal ah khin zei ka lo ti kha philh colh. Sihmanhsehlaw Pathian bia nawlpatling cungah ṭha tein aa zoh i aa bih i a hmuhmi le a hngalhmi a theihmi kha philh lo tein aa cinken i a tuahmi pa cu a lung aa lawm ti an lai. Cucaah mah Pathian bia kan timi hi thlalang he aa lo. Thlalang he tahchunh si. Kha nungak pawl, hnemku te pawl kha thlalang zeicahdah nan i bih? Thlalang nan i bih le midang nan hmu hna maw? Hodah nan hmuh? Nanmah nan hmu si ko lo maw? Pathian bia cu thlalang te tahchunh si caah na rel deuhdeuh ahcun midang kong an hmuhter lai. Nangmah an hmuhter lai. Nangmah nangmah naa hmu lai. Kha thlalang cu na nih le nimpu te pawl he na ṭapnak lai lei cu na kha na thu le ti. Kawl pawl nih kan chawnh le tanakha te ka thu si le. Ti chah nawn tein an thuhmi kha cu pat nan ti cu kal i kan fale nih theih ti lai lo. Mah cun tihin an hlawh ṭhan. Ka bawipa Reverend Thang Sui nih cun an nu ma va chim hau ti. Tuchan nu pawl cu makeup te zei lo pawl khi an thu le an thu an hnawh ṭhan an thu an hnawh ṭhan lengmang voi sarih bak an thu an hnawh ti. Mah nu cu thlalang an bi le ṭha cang an piak leng an chuak. Thlalang zeicahdah kan duh? Pa zong nih thlalang kan duh ve ko. Mu? Zeicah thlalang kan duh le kan hmai ah umnak aa nih ahcun umnak aa nih a kan chim si lo maw? Umnak aa nih bupi leng ah na chuak ngam maw? Umnak aa nih bupi leng ah chuak ngam mi nan um maw? Zeitindah nan tuah? Hmai nan na phia si lo maw? Nan hnawh si lo maw? Pathian bia hi thlacam bu tein rel law na chambaunak umnak na hmai ah hin kan hmuhter lai. Na nun i umnak kan hmuhter lai i an theih te lai. Mah cu ṭhawnnak cu ngei. Cucaah dai kan um ding si lo. Ko lo maw? Cucaah cun kan kanmah kanmah a kan hmuhter, kan chambaunak a kan hmuhter. Mah kha he tiah i rem law i rem law kan ti a kan remter si lo maw? A kan remter kan remter i kan i singchiah cang te cun kan nektai kan hmu zat. Tuzan cu mi hmaika ah dir tik zong an zoh chih ti lo ti kha kan hngal si lo maw? Cu bantuk cun ni nifatin te kan nunnak ah hin Khrih tehte kan si khawhnak dingah dawh tein kan nun khawhnak dingah sersiam Pathian bia a si. Daithlan awk ṭha bak lo. Ṭhan na duh ah dam na duh ah duh ei rel a si. Pathian bia cu a nung le ṭhawng kap hnih har kai nak nakin ṭhawng deuh ti si lo maw? Ṭhek hiah le caang ruh an i tawnnak tiang a hlang cikcek in cheu khawh ti si lo maw? Cun Jeremiah 23 29 khin ka bia cu mei bantukin ka hmang si lo mei sobul bantukin mi a den khotu si lo mei ti si lo maw? Nihin ni ah hin sobul bantukin mi den khotu mei bantukin a kang khotu Pathian bia hi rel deuhdeuh le i ciah deuhdeuh ahcun Pathian bia nih hin mei cu zeicahdah an hman? Thenhnak ca pakhat an hman mu. A hakmi diknak ca an hman. Kha soser timi nan hmu bal maw? Soser Laitlang ah ka hmuh ta man timi zaangfah te nan ka share tuah u. Kan fanu kan fapa le check to nan hmuh dih ko. Soser cu tuchan ahcun India lei in zei lo te rami ti an zei ne si cu. Mah ka chim tu bantuk te mu timi khin ka han nei bawl in chia le mah ka cun ka pathiar a taktak mi zeihmanh sa lomi a bulmi le a mawmi ti kha an hrolh le meikil nih khan a vun lit vun le a sen nawn cang tiah khan soser pa nih cemce in thir kha vun lak le lung a dat le mah ka cun tihin chiah le ṭhang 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 tiah sobul den si lo maw a den i mah tluk i thil hmun a bulmi mah chan cu a taw lei te ah a taw te vun tuah a har te vun tuah cu te khin a vun koiter namtong chuak si lo maw mah namtong kha aa lin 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 le kuang cung ah khan chu tiah a vun nok le thing a hakmi kha phat a tuk le zeihmanh a mawi lo si ahcun amah khan sang i mah fapa kha kal le thingkung vialte hau khawh dih si lo maw khan pei thiartum sawh zeihmanh a si lomi mah thiartum bi cu mai lak law hika an hmai thingkung khi kum khat chung hman hau lo a pur lai lo a pur lo sihmanhsehlaw mei chungah an ti i sobul tein an den an den i har an vun tuah i Hreitlung aa can tikah cun nazi cheu cungah thingkung an rian hau kho si lo maw? Nihin Pathian bia hi thlacamnak in na rel ahcun cu Pathian bia nih cun an kamh la le ti sobul bantukin an rep an rep la le hman ṭha an ser. Bawipa Pathian nih hman ṭha an chuah lai. Pathian nih a rem a ti si ahcun evangelist khuaruahhar ah an ser ko lai. Pastor ṭha mi zong an hman lai. Khrihfa upa nu ṭha an hman lai. Mino hruaitu ṭha na cang lai. Zeidang zeidang na va can lo hmanh ah company i pakhat i manager na si bu zong nih Joseph bantuk in thluachuah phortu ah Bawipa Pathian nih an hman khawh. Pathian bia hi u le nau hna a ṭhawng. Vainam tak nih hna. Pathian bia cu nun lam hruaitu a si. Salm 119, 105 kan dihlak tein kan vai hak ding reu a si. Na bia cu ka ke caah meiinn si, ka lam caah ceunak si si lo maw? Mah hi ceunak hi zeicahdah kan herh? Zan a mui tikah torchlight dah mei timi khi zeicahdah kan herh? Lam hmuhnak ca si lo maw? Mui padap pi si le ka han lung um ti kan thei ti lo, hor cakuak um ti kan thei ti lo, rul zong nih a bok i lap lap khawh si cu. Mah vialte ka dah mei kan rat le kan kal le kan zoh le hor cakuak um ahcun hor um na tla lai kha kan chimh si lo maw hi? Tha tein hi kan ṭum kho cu. Mah cu ceunak nih kan chim cu. Mah mei hi mit dih cikcek tu si lo ti hi ni tla pah cang le hi. Kan mui dih lai le ka hin hi hlei zong hi pingpang ka lamh le ril ko la cu. Sihmanhsehlaw tlu lo ril lo le ningcang tein a ka kalter kho. Hika khin ka ral um, hika khin ka hawi um ti a ka chimtu kha ceunak si si lo maw? Pathian bia a va ṭhat khawh ning cu na rel lengmang ahcun na rel lengmang ahcun nain A.R. Torrey timi pa thlacamnak lei min thang ngaimi cun How to Pray timi cauk rak ṭialmi pa A.R. Torrey timi pa nih thla na cam ahcun Baibal ca na rel lai ti. Baibal ca na rel ahcun thla na cam lai ti. Prayer and reading the Bible go hand to hand. A kal ṭimi bak an si. Mah kha pahnih kha a dang in ṭhen hlah. Baibal ca hi voi tampi ka leh ti hi biapi lo ti mi cu. Ka rel lo voi tampi ka leh ti hi biapi lo. Baibal ca na rel mi kha a tlawmte si zong i cinken le i nunpi. Mah na damternak a si. Cun Baibal ca na rel paoh ah thlacam philh hlah. Thla na cam paoh ah Baibal ca philh hlah. Mah kha na keh a si ahcun Pathian biathli kha na theih na lai. Baibal ca rel loin Pathian biathli theih ṭihnung tuk. Kan ram ah hmang tuk an cu. Baibal ca rel lo in na aw theih ka duh, na aw theih ka duh an ti le pakhat pa cu namte aa tat cuahmah ko lio Mizoram ah mu nanmah nih nan theih deuh lai. Namte aa tat cuahmah ko lio khi va kal law na nu khi a hawng va cik chimh cu tak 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 na nu khi va kal law hawng va cik a va kal le va kan ṭawl nak hawng cik mi ku cu mah te hna Mizoram ah kan ngakchia dawh kan rak theih cu dawtmi le nau Bible ca rel lo thlarau thlarau ti hna ku thlacam thlacam ti zong hna Thuri nih cun Bible ca na rel ahcun thla na cam lai. Thla na cam tikah Bible ca na rel ahcun Pathian biathli tam deuhdeuh na theih lai. Pathian duhnak tam deuhdeuh na theih lai caah Pathian sunparnak na langhter khawh. Dawtmi le nau hna, nihin ni ah hin chan na duh maw? Dam na duh maw? Bawipa sunparnak langhter na duh maw? Pathian bia dah chiah. A si kho lo timi kha chim ka duh. Kan lam hruaitu a si. Pathian bia cu van dap ti lo a ti bantuk a si. Isaiah 55 cang. Van dap ti le ruahti timi hi zeicah kan ṭhen? Kan theih ko maw? Lo Laitlang lei kan tuh tikah ruah sur hlan lo facang kan tuhmi khi keu maw? Ṭumbut nan inn tang zeihmanh a cin lonak ah khin fangvoi va tuh u, facang va tuh u law a ropi chungah khin kum khat zong a keuh lai maw? Kum hnih zong a keuh lai maw? A facang ci dang kha thu lai. Sihmanhsehlaw mah keuhtertu kha ruahti si ko lo maw? Cucaah Pathian bia cu ka bia cu dapti ruah bantuk a si. Ka thah hnawhchan ah zeitik hmanh ah a hlawhtling zungzal i ka sinah a lak in a kir bal lo ti tu Bawipa a si. Dawtmi le nau hna, Pathian bia kan ngakchit lio te kan theih. Kan sual kan palhpi ko. Nikhat khat cu kan a kan ṭhangtu an si ti keimah nih ka khan khawh. Ka ngakchiat lio tang tang sarih tang ruk hrawng cawn lio ah hin ka pa chakchia mi a si. Amah nih Bible ca te hi kan rel ti tawn i Salm chung te kan rel ti. Phungthluk bia chung le Salm chung hi a rel le kan cawn ve. Ka thinlung nih te han tang cu Salm pakhat khi a rel. Miṭhalo hna kha nak a tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian na nih sawh hna sinah tel lo mi cu mi thluachuak an si, mi lunglawm an si. An lawmhnak cu zeitin Bawipa nawlbia tu ah kan si. Cu nawlbia cu chunzan in mah kong te kha a ka chung ka fa misual mi hna misual kong hlah na hrial hna lai hawikom ṭha kawl law hawikom ṭhalo kha hrial hlan lio cun kan pale mah an rak chim hna cu le mah tikah khan a rak cawnpiak ko ka rak cu zai tang kua tang ka cawn a zu ka zu ka Keimah hi miṭha si lai te man ruah misual si lai te dah mi puar si lai te zong ni thei pa ko la ti ka puar kha ka or ka puar ve cu ti ti mi rak ke lo kan khua i ramuk nu timi ngun kham nangmah hi mi sawsawh na si lai na lung ah hmun ka keh lai Cun Zophei ram a ceutertu kan pa Reverend Heng Cin a nupi naite kan thih hna. Than Kio Hakha ah tlangta kan cawn lio ah an inn tang ah sama non tang a inn inn tang ah ka hawipa he kan thla le zu ka ri le vam nih zei a ka sual ti bang minung tu thok ngam lo in vam cu thok ciammam ka kut hi thi chuak vam pali bak tangah ka a thok bia ka kut song thi pa bia kan ti rai bi Dr. Thang Nau pa nih misual ani thong cu keimah nak nak chi ko dan tang lian chong kan tang ra kan ma a ka choya ka choya ka te le zel chuang ba tha kan lu i chik chat ka thi le thai sing sing ka khan kan nu than kio nu khan nu ka rat ko le in tham ka fa zui ne ni lo le a hol nan hol ko ha lo te chi zo tum mi ke ma zo ne nau lo ha zu na rak rin cem ma ai ka fa chakai na thi lu de a chu bantuk fa re lu chu kharuah kharuah na lung ah hin hmul ke hrimhrim la mi sa rak ka ti ya mah kha si le mah cu khan ka rak sual i voikhat cu tanghra camipuai kan ti ṭhal si inn ah kan tlung i thawhṭhan ah khin ram kan riak pakhat pa nih hom a kah i mah kha a ti thei maw si mah lio ah khan thongkul le thongriat a manh i mah lio thongkul le thongriat cu mu 1978 khong si cu mah lio i thongkul le thongriat man cu a tam taktak atu hi cu tingkul le tingriat man si mah kha pa a kah tikah khan a lung a lo tuk i thawhṭhan kan tuah piak hna lai mah lio chan cu san se dah kan lo le nungak kan lo ko kha sum an kan siter facang um ti kha sum kan sum Mah ahcun ka tan bal cu si ko. Zen thawng kha bawm ka pa nih cun hika te khin ko. Satan nih thinlung ah khik tiah a ti. Va kal law zen thawng tawl ko. Va tawl tuah. Ka va kal. Sum sum cu ka ngol riangmang i dang ka sum an si ko ka va kal ka va kal i zen thawng a pho mi bak cu a taw a bo nak te khi mah te bak phang ka tawl ka tawl le phang ka kuak meithal chung ummi si lo caah khan a zen vei chung lawng ummi si caah khan a kha kha deuh khi ka khan tung aa mi pa a keng zawn i ummi tung ah khan ṭhawng tiah ka le tlawmpal te cu a bok nain tang ah tla khat lei kha a lawnnak in khi ka lei a chawi. Zeidah cang zeidah an lau dih. Sumsumi vialte an sungkhal zong an tek dih. An lau dih. Ah khan kusai khar salam kusai khar nan kham dei nan tuah. Mah cu zin thong cu ho nih dah mah cu na tuah an ti. Na lung ngan le sual sual er le in pe sual bia ningzah ka theih lo le ka kan ke le sum ngam sum ngam ti lo kan inn ah ka lo i zat ni thum chung nungak ka leng ngam ti lo. Mah chungah khan ke i zong ah hin ka sualnak lawng te hi video hung bak Pathian nih a ka ter. E mah ti um peng ko ah cun ka ti. Ka pa nih ka ngakchiat lio te Bible ca a ka rel kha zu maw ding lai cu lo mu zu ding hlah ca kok ding hlah mi hrokhrol le kum hlah mi ṭhalo hna kan hrial hna lai tiah a rak ka cawnpiak mi pawl vialte kha ka thinlung ah khan a hung chuak a hung chuak. Zarh hnih thum ka kuah hnu ah ka ti ko lai mu ka sual hlah kan pastor pa rak thum ka va kal. Zei kan ti hna thaizing tipil na ka pek tipil a ka pek man khan kei cu crusade khek ding ba nih piak ka sual nya bak piak. Mah cu lio ah cun zin thong ti ka puah lio ah ni hika lei a zei lo nih khan zin thong a puak mi nih khin a thiam te si ko lai kan a ka ṭeh lai. Mah lio cun a thuk ngai te ka thi bak he dawng dawng tla bak he. Mah ka te ni nan ka zoh duh cun ka ti ne a deh deh ko. Mah ka hmuh ko ah hin hla kan sak ding. Sualnak man nih cu kan thu kho lo. Zei ni dah aa then aa tleng khawh hnga timi bak hi kan ma chok. Mah hla kan sak ko ahcun ka kut te ka zoh. Ka sualnak mane thu khawh. Asinain ho nih dah thu khawh? Calvary a luangmi Jesuh Khrih thisen a hun neh le nihin ni nan hmai i ka sual ka santlaih lo tein nanmah thawngṭha an hlawmpi kho tu hna i a ka sertu cu Jesuh Khrih thisen ka si. Bawipa min thangṭha ko seh. Amen. Cu ka chim duh hi Pathian nih a lak hrimhrim in a Pathian sinah a kir ṭhan lo. Dawtmi u le nau hna, nu le vialte hna na fanu te hi nungak hna pasal hmai le na pawi chung bak in Pathian bia rian ti si kha Sunday school ah cun mu a chuah ri bak khin a theih zawh ki amah nih cun thei lai lo va rel pi ter lo thla va cam pi ter lo Bible cacang te kha te ka mai ter Sunday school cheu lo misual pi a va si hna nikhat te cun mah Pathian bia te cu a ci a vun kep lai mah nih khan lam a vun sak tikah cun Pathian fanu fapa ah cang zeitik hmanh ah Pathian sinah a rak kir ṭhan. Pathian bia nan theih nan cawn nan ngeih deuh ahcun mah Pathian bia nan theih nan ngeih mi cu a lak hrimhrim in a si lai lo. Na nunnak ah na fanu ca fapa ca innchung pakhat ca kan nunphun ca a ṭhahnemmi hrimhrim a si. Chim ka duh. Mah Pathian bia cu chunzan in an ruat. Ka rel cang si lo maw? Nihin ni a pawi mi cu cawnpiaknak kan thei Bible ca kan rel kan ṭha kan ti. Mah ṭha tuk kan timi cu kan philh lengmang cu. Si ko lo maw? Cucaah cun Bible cang hi a. A tam tapi khi theih tim hlah. Rick Warren timi The Purpose Driven Life ti si ma cu. Mah ca a ṭialmi pa Rick Warren nih The Purpose Driven Life si ka palh. Mah ca chungah hin meditation timi kong kha a ṭialmi. Bible cang meditation timi nih zate va cit i ramlak ah he tiah kut cang in khuk va bil i va vei i vei a dang te va um i va vei khi si theng meditation Pathian bia na theihmi hi a saupi in i tim hlah ti. Tahchunhnak tiah hin Isaiah chung in an tuknak bual in damnak kan hmu si lo maw? Mah te khi a voi ding cu an tuknak bual in Mathai dal hna ca mi chambau si tiah hngalmi cu lunglawmmi nan si dah vancung pennak cu nanmah ta si. Mi le mi kar ah remnak ser tawntu cu lunglawmmi nan si dah Pathian nih ka fa an ti hna lai. A foi ti si lo maw? Mah khi na kal pah khin ruat ko ti. Na kal pah khin hoi he bia nan na ruah zong ah na lungchung te khin mah kha kha ruat peng ko ti. Philh hlah ti. I cinken. Mah cucu mi le mi kar ah remnak ser tawntu cu lunglawmmi nan na si dah ti te kha na cinken peng ko i atu le tu na nawt i na theih peng ko i mah kha Pathian he nangmah kha naa peh peng peng ko i ti problem maker na si kho ti lo. Buaibainak sertu si loin remnak sertu si ta ko lai. Kannih cu kan rel le kan philh caw kan ngaih le a ṭha tuk kan ti le inn kan lawi le kan lawi cangka in kan fanu nih kan lungkhan um lo tikah kan zai hnawh le biachia hu le biachia kha kan chim le kan pa a pum lomi hna khi naa pum lomi a paam khawh ding cu tuzan thawng ṭha bia cu nangmah ca bak kan chim kan ti lai. Atu atu a ting lo in thaizing tuk tu le mah kong kan chim ko ka si a vang lai mi pawl kan ti mi cu mu cucaah i cinken bak ding si hi kha Pathian bia cu i nunpi ding si Zemdar 23 a bia kan theih ko ahcun a zatiah nanmah le nanmah khai hleng len hlah u. A bia cu zeiti a tuahtu in tuah deuh u. Thiang maw? A bia kan theih ko ahcun a za tiah ngol hlah u. A za a theihnak a ngolmi cu an thi ve. Ngol lo in a tuahtu le a nunpitu ca hin damnak si, thluachuahnak si, sersiamtu si. Cucaah i nun bak si. Joshua pakhat pariat hi kan rel lai i kan caan a dih deng cang caah chairman tu ta kan caan kan hun lam hna lai. Joshua pakhat pariat. Zaangfah tein ka hnu in nan ka zulh ṭhan lai. Hi phungbia cauk nih hin Hi phungbia cauk nih hin na ka kha na ka kha chuahtak hlah seh. Chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw Sihmanhsehlaw a chungah chungah aa ṭialmi vialte ningin aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah tuah awkah ralring tein ralring tein na um nakhnga na um nakhnga chunzan in chunzan mah cucu mah cucu na ruat lai. Na ruat lai. Zeitintiah Zeitintiah khi tikah khi tikah na lam kha na lam kha a tluanter lai i a tluanter lai i khi tikah khi tikah thawng na tong lai. Thawng na tong lai. Pathian bia kha a chung i aa ṭialmi vialte nih tuah awkah ralring tein na um zungzal lai i mah cucu chunzan bak in na ruat lai. Philh lo tein mu. Cun tuah caan a phak tikah khin na tuah taktak si ahcun amah nih cun thawng an pekter lai i na lam kha a tluanter hna lai ee. Dawtmi u le nau hna, nutung patung fanu fapa a ngei ciami cu nan rian ro hi a cawngpiak hlah u. Caan ser zing ban ko law zarh khat ah voi khat tal cu hi a saupi le vei min cazin aa ṭialmi hna cu kan fale zong an thei ko lo. Salm cauk le phungthluk bia le phungchimtu le Paul cakuat le Matthai tlangcung cawnpiaknak te tal khi kan fanu kan fapa te he hin relṭi lengmang relṭi lengmang na ngakchia carel thiam rih lo zongah ka hnu tein rak ka zul ti lai rel lengmang ko law nikhat ni ah cun mah Pathian te cu kan chungkhar sertu si te lai. Kan innchungkhar ṭhanchonak si te lai. Kan miphun ṭhanchomi si te lai ti a kan sersiamtu si te lai. Jesuh kong kan hngalhtertu tertu le Pathian duhnak kan chimtu hna a si te lai ti hi Pathian bia cu zumtu mipa hna kan nunnak rawl bak a si caah daithlan awk ṭha lo ti te hi tuzaan caan ah thazaang la u si tiah sawm kan duh hna si. Bawipa Pathian nih kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pek ko seh. Amen.